Ku dualdun, we ca kek muɔ̈th, ɛn ë Jaan Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Akököl ba piŋ tënë, akököl të wën adë ke yen Ojiëŋ, yen mɛnhde, yen ë mök thïn. Wɔ cï bɛ̈n wutic Alel Magaar, ke pɛɛi nïn 20 pen 9 run 2024. Wɔ cath ɣɔn Peter Deŋ Akuëi, ku ke biäk thiëk, thiëk Mariar Akei. Lakin wɔ ca akököl bï yök, raan thiin ba piŋ tën ben wek akököl de piŋ. Ë cɔl Gäräŋ Gut Agɔɔk, Gäräŋ atɔ̈ mɛ̈i ke panɛ̈ɛ̈tden, ku Gäräŋ ë mony Awulian. Yen Gäräŋ ë raan thiin very ambitious arëët, ku bï wek pïïr yen ë run 3, ka ye run 3 ku something. Ku yen confident de beyond anything. With the permission of family den, mama de, I heard the story. Ba Gäräŋ Gut Agɔɔk bän akököl de ba gɔ̈ɔ̈r, lueel ë raan nhiaar bï lɔ thukul yic, ku yen akɔɔr aya, cïn de bï diäär ke thiaak ke dhetem, that is his dream. Ayen piɛŋkë akököl Gäräŋ Gut Agɔɔk, we cuk leec, Nhialic ke week. Ye yï ka ke piööc kueny wär? Eh? Ye yïn ŋa? Gäräŋ. Gäräŋ ŋa? Eh? Gäräŋ ŋa? Gäräŋ Deŋ. Ye kuany wär? Jɔt keek, jɔtda, ye ke kuany? Eh? Cɔ, ye run de ke kɔɔrkuɔ? Ku ka lui? Ha? Mathɔr, päl cɔ cath, päl cɔ cath, cɔ loi londe. Loku. Mathɔr mony Bor. Eh? Eh? Yïn kuany wär run ke 3. Gäräŋ. Ca ku rueth wun thɛɛr. Ca rueth. Eh? Ayïn jɔl dɛ ku, ye weŋdu cɔl ŋö weŋdu ni rueth? Eh? Eh? Ye cɔl ŋö? Ye weŋde cɔl ŋö? Eh? Wär mïth. Yen ee weŋde ye rueth. Wɛ̈ŋ yär. Eh? Ku ka nyic kë looi. Hey. Ha? Anyic yïn ke dɛɛu. Baba de ko. Baba de tɔ̈ tɔ̈. Okay. Yen ye kaai. Raan apiɛth ba cɔl lɔ thukul kɔ̈k abï käŋ nyiɛɛr. Cakï cɔl lɔ thukul. Cakï cɔl lɔ thukul raan. Loku, lɔ. Ye cɔl ŋa? Ye cɔl Gut Agɔɔk? Eh. Eh. Cï bï thiaak kënë Gäräŋ? Cï thiak? Alɛl ka cï thiak. Alɛl ka cï thiak. Ë thiaak de Gäräŋ. Adek lëu. Hä? Hey. Ë raan muɔny tän ŋö? Ë? Ë muɔny tän ŋö? Muɔny Awulian. Ë wun nyan Bor. Ë. Aka tɔ̈ paanden, ka tɔ̈ panɛ̈t en. Okay. Ë dhïn den ŋö? Oh, baba de rɛ̈ɛ̈r. Ye mɔc Awulian, ya Awulian bä ŋö?